jaq baruqn balung dengan wah buke. Mun saq baruq jaq ndaraq wah buke anuq suare. Karing sekali nggih. Kanden napi tiang pelungguh sami, salam niki kenyeket saling doe. Mudah-mudahan beriuk tican selamet. Selamet diriq, selamet keluarge, selamet gubuk gempeng. Mudah-mudahan tican berkah. Saq jawab salam tiang saq ketelu niki mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, rezeki saq berlimpah, dimudahkan menuju Mekah Madinah, oleq-oleq jauq oleh-oleh, tasbih dait sejadah. Saq ndeq jawab salam tiang saq ketelun, mudah-mudahan semamen merariq malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monyan suaren dengan parap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Salam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dane-dane sami, pemuka agama, pemuka masyarakat, niniq mamiq, sanak bije, pengelingsir, baik lingsir laki, lingsir bini, salam. Baik lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan, hormati, wabil khusus zurriyat, keluarga besar dari Ayahanda Al-Maghfur lahu Tuan Guru Haji Buldan Habibullah, yang kita doakan beliau mudah-mudahan entah seiring beliau leq bawen dunie niki, mudah-mudahan ilang ati can barokah. Amin. Dan almarhum ditempatkan di tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Mengawali atur dewek ngaturan leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segale limpahan karunia nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala leq pelungguh tiang, sehingge leq malem 28 mangkin mauq ngiring bedait. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan pelungguh tiang panjang umur, sehat wal afiat, bedait malik dait Ramadan taun muri. Amin ya rabbal alamin. Sholawat teriring salam kehalipan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan dan doa pelungguh tiang, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, pelungguh tiang, malem niki malem 28 bulan Ramadan. Sisen Ramadan karing due malem ataupun karing semalem. Maring lemaq bian doang, ruen tadah ni, Bu. Nggih. Malem Senin niki insyaallah 1 Sawal. Laguq ngantih noh, nggih. Nendeq pejuluq diriq, nggih. Tiang pelungguh ngiring malam menjelang akhir daripada bulan Ramadan. Ndeq naraq musibah beleq saq jangke tetangis siq bumi, tetangis siq langit, tetangis siq malaekat, melainkan pelungguh tiang saq yaq tebilin siq Ramadan. Tiang pelungguh sami saq yaq tebilin siq puase niki tetangis, Ibu. Malaekat nangis, bumi nangis, langit nangis. Muq tiang pelinggih maq tetangis ni, no, cemus-cemus diriq. Nggih, nah, cemus-cemus diriq. Enggaq anton eroq, enggaq anton eroq AC. Mun ndeqman tebelingan kelambi. Nah, no jaq ini nak eroq AC. Ye, camut no bae leq pawon. Nah, ndeqman tebeng kepeng. Engkah ie entar tiang matur, lamun camut jamaah bini, nyebeng, atau kadang ndeq tepantok, tepantok. Nggih, perlu tenasehat. Lamun tenasehat ndeq iniq masih bae ngerumun, perlu teruqyah. Lamun masih bae ngerumun, wah teruqyah masih bae ngerumun, beng rupiah. Nggih. Nah, no jaq cemus langsung nggih. Beng rupiah. Tiang pelungguh sami di awal Ramadan sampai mangkin leq malam akhir-akhir Ramadan. Mun Ramadan niki sebelum tiang bicara nuzul. Mun Ramadan niki tetung ataupun ye tat ngiring pelungguh tiang sebagai madrasah. Mun Ramadan niki tat tedidik tiang pelungguh sami, maka teibaratan Ramadan niki ndin bina maraq dengan bertanding. Ndin bina maraq dengan berlomba tiang pelungguh. Mbe ruen bukti tang berlomba? Dari sejak tanggal 1 Ramadan sampai tanggal 10 Ramadan niki mut sebut menjadi babak penyisihan. Nggih, searan babak penyisihan, Bapak Ibu, semua peserta ikut bertanding. Nggih, mbe ruen bukti malam tanggal 1 Ramadan, baru pertama saq terawih niki, selapuq taek juk masjid. Santren, araq saq tetumbak, araq saq tedenden, aran waya nantung tio ngenan jauq taek. Tanggal se, niki hasil survei niki, nggih. Hasil survei membuktikan, nggih. Lamun tanggal awal Ramadan, namanya juga babak penyisihan, semua peserta boleh ikut bertanding. Deh menoh malam 11 sampai 20 Ramadan, babak semifinal, lueq peserta gugur. Napi peserta gugur? Sap-sap terawih. Be gugur, nggih. Mudah-mudahan saq hadir baik leq niki, saq laki maupun saq bini, mudah-mudahan termasuk ndeq gugur sap ata. Nggih. Ada saq menang jangke akhir Ramadan. Niki babak penyisihan be gugur saq mule baru padat dadat demen tanggal 11 sampai tanggal 20 Ramadan bekurang madeq karing telu sap. Ibu, tetu niki. Oh, iya, nggih. Anu gitaq ruan timuq balo daya ya pada. Nah, mangkin malam tanggal 21 Ramadan sampai malam mangkin niki tanggal 28 Ramadan adalah babak final. Dari sejak baruq lueq peserta gugur eleq final niki madeq karing sesap. Pun nike masih ie jarang-jarang. Nggih, le, jarang-jarang. Tetu niki. Ie model masjid ente. Pade jari. Nggih, telang. Sehingga tiang pelungguh tepiaq pengumuman, pengumuman, pengumuman. Nggih. Napi pengumumannya? Dicari jamaah yang hilang. Dari mukim masjid, mukim musholla, diperkirakan hilang di seputaran pertokoan, mal-mal terdekat. Nggih, tolong diberitahu lamun maraq mendait kanden Ramadan ndeqman tutuq. Nggih, iya, iya ton telang. Nggih, lah niki. Saq mule. Kebalik pelungguh jang. Saq mule leq akhir Ramadan, tiap padet dedet. Kemben tiang pelungguh yaq tebelen siq puase. Memang Ramadan niki tiap tahun ada. Tahun lemaq araq Ramadan, tahun muri araq Ramadan. Nggih. Laguq tiang pelungguh apakah masih tiang araq atau ndeq? Karena ndeq araq jaminan pelungguh tiang ndeq Ramadan tahun yang akan datang. Niki sami jamaah. Oleh sebab niki, kesempatan pelungguh tiang di bulan suci niki, dan baik di luar bulan Ramadan, lamun masih araq kesempatan pelungguh tiang untuk berada di belakang imam, ngiring pelungguh sami manfaatkan kesempatan irup untuk berada di belakang imam sebelum tiang pelungguh sami tekoloq leq julun imam. Pira ta tekoloq leq julun imam? Mati no. Nggih, mun taq wikan. Kesempatan pelungguh tiang ngiring untuk napi? Memperbanyak amal ibadah tiang pelungguh. Karena Ramadan akan berlalu. Ramadan akan berakhir leq tiang pelungguh. Oleh sebab nike sami jamaah ngiring kesempatan saq ngiring nuzulul Quran malam niki, nggih, sebagai pekeling ojok pelungguh sami. Adeq saq termasuk dengan-dengan saq tau manfaatan waktu saq singket gati leq bulan suci Ramadan. Silaq bae taq, ndeqn terase waktu niki. Peteng menah, peteng menah, muq mangkin wah tanggal 28. Tiang pelungguh miaq tebelen siq Ramadan. Maratur saq baruq Ramadan tiap taun ie araq. Laguq apakah pelungguh tiang araq tatun ndeq leq taoq di taun saq araq Ramadan? Tiang pelungguh sami harus tetep nunas, harus tetep bedoe. Mudah-mudahan sekali lagi lewat kesempatan malam saq mulie, dait doe-doe insyaallah teijabah. Mudah-mudahan panjang umur, sehat, dait Ramadan taun yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan, hormati. Ramadan taoq ngiring berkumpul maraq malam niki. Tesebut, tebaosin kegiatan pelungguh tiang adalah nuzulul Quran. Memperingati malam turunnya Al-Quran. Nuzulul Quran niki telu kali terjadi. Saq pertame, nuzulul Quran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ke Lauhil Mahfuz. Quran niki kalam yang suci. Turun Al-Quran niki pertame dari Allah tipaq Lauhil Mahfuz atau Lauhul Mahfuz tipe. Nuzulul Quran saq kedue adalah dari Lauhul Mahfuz menuju Baitul Izzah di langit pertame, langit perantare langit dunie. Nuzul saq kedue. Nuzul saq ketelu dari Baitul Izzah disampaikan melalui malaikat Jibril jok Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, prosesnya 23 taun. Ie ampun bih tutuq Quran saq sebungkul niki ntun ojok Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, masyhur Al-Quran niki turun tanggal 17 Ramadan. Eleq dalam bulan Ramadan, tanggal 17 Ramadan. Al-Quranul Karim sami jamaah sampun araq sebelum penciptaan manusia. Niki bukti kecintaan Allah terhadap hamba-hambanya. Ie ampun teturunan Al-Quran sami jamaah, niki kecintaan Allah kepada hambanya. Entah saq tetunah kangen tiang pelungguh sareng Allah, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teturunan Al-Quran, ie bukti cinten Allah ojok pelungguh tiang. Tapi sayang, cintanya Allah dibalas dengan cinta bertepuk sebelah tangan. Nggih? Ombak sebelah lautan, burung, nggih, bersayap satu. Ie unin pujangga niki. Nggih, cinta sebelah, bertepuk sebelah tangan. Nggih, kembeq niki. Nggih, lah, cinta bertepuk sebelah, burung bersayap satu, ombak sebelah lautan. Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksud saq baruq niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan surat cintanya kepada pelungguh tiang 114 surat. Itu surat cintanya Allah ojok pelungguh. Laguq ternyata pelungguh tiang jarang baca. Iya maksud saq baruq. Luar biasa kecintaan Allah kepada hambanya. Diturunkan tiang pelungguh 114 surat cinta kepada pelungguh tiang. Namun sayang, cintanya Allah kadang terbalas dengan cinta bertepuk sebelah tangan, ombak sebelah lautan, dan burung bersayap satu. Kembeq niki sami jamaah, jarang baca surat cintanya Allah kepada pelungguh tiang. Ndeqn sekediq dengan kadang-kadang ia jari mas kawin Al-Quran, nunasannya kamu ni. Nggih, ulu ni sekediq dengan bemas kawin Quran sebungkul. Nggih, Quran sebungkul jari mas kawin, solah. Quran niki tekoloq. Tapi sayang, kadang-kadang ndeqn wah baca. Tekoloq, tesimpan di dalam lemari, ndeqn pire maraq museum, boleh dilihat, tidak boleh disentuh. Renungkan, Bapak Ibu. Surat cintanya Allah kepada pelungguh tiang adalah Al-Quran. Oleh sebab nika ulama memberikan ingatan ojok pelungguh tiang, ngiring baik dalam Ramadan, lebih-lebih setelah selesai Ramadan, dawek al-iktsaru min tilawatil Quran, tiang pelungguh ngiring peluiq entat ngiring baca Al-Quran. Sampai malam tanggal 28 niki, kira-kira pire juz saq mauq ngaji, Ibu? Ibu, jawab, jangan ada dusta di antara kita. Nggih. Pire juz saq mauq sampai malam 28 niki? Ah, mesaq. Mesaq niki kendeq kaq bederus leq masjid no jan. Nggih, nu lueq kance niki, nggih. Haq mesaq kene. Kadang-kadang ndeqn taoq aran juz Al-Quran, enggak mun dait jus apokat, jus stroberi, jus apel. Nggih. Sami jamaah yang kami muliakan dan hormati. Tiang pelungguh sami ngiring. Nggih. Tiang pelungguh ngiring manfaatan waktu dan kesempatan niki untuk pelungguh tiang biasan diriq istiqomah, sogol leq lisan pelungguh ayat-ayat suci Al-Qur. Maraq meniki, maraq meniki. Al-Quran di zaman Nabi, sami jamaah. Baruq isiq kemulien, kan? Tetulis leq kulit unte, kulit ten niki tang milun mulie tang. Kembeq araq tulisan Al-Quran. Pelepah kurme, maraq care pelungguh tiang, pelingkak kurme, pelepah kurme, tetulis ayat-ayat suci Al-Quran, tesiruk pelepah kurme. Ndeq napi pelepah kurme, tapi disebabkan kembeq ampun mulie pelepah kurme nike baruq karena ada Al-Quran betulis leq nike. Pelungguh tiang, mun araq Quran leq dalam ate, ada Quran dalam ingatan tiang pelungguh, maka pelungguh tiang yat milu mulie, yat milu istimewa. Meniki. Contoh mangkin. Pelungguh sami eleq masjid. Eleq hotel bintang lime, umpame lante niki marmer. Isiq kesolah lante luar biase. Laguq dengan saq tame, dengan saq jok hotel niki tang bebasan besepatu, besandal, ndeq naraq dengan balaq. Sekalipun baruq marmer taoq. Mangkin masjid biase, keramik biase. Cobaq dadar pelinggih taek jok masjid, kadu sandal, mun ndeq tepelentong siq marbot terus. Nggih. Kemben sami jamaah, karena mulia tempat kemben, karena dinisbatkan dengan nama Allah, mulia. Nggih. Mangkin tiang pelungguh sami, maraq baruq niki Al-Qur'anul Karim, betulis di kulit unte, Al-Qur'an leq pelepah kurme, mulien kulit unte nike, mulien pelepah kurme nike. Kempe? Karena ada tulisan Al-Qur'an. Napi lagi pelungguh tiang sami jamaah ada apalan ayat-ayat suci Al-Qur'an saq araq leq dalem diriq masing-masing. Oleh sebab nike, maka tiang pelungguh di saat tiang pelungguh membaca Al-Qur'an, sembat saat saq bace Qur'an, Bapak Ibu, eleq gedeng pelungguh, ie tebace Al-Qur'an, maka malaekat-malaekat saq araq leq langit niki lamun sermin dunie, eleq dunie mun sermin siq malaekat niki, berkilau cahye eleq bale-bale nike ndeqn bine maraq pelungguh sermin bintang leq atas. Balen sai nike saq bercahye maraq bintang, bale saq taon araq suaren Al-Qur'an. Ndeqm jaq tao man pelungguh sami bukaq Qur'an beleq niki. Saq 114 surah niki, saq 6666 ayat niki taq. Umpame ndeq napi ndeq tao bace, taon bace ndeq. Laguq kadang-kadang iniq saru penyerioq penyerminan. Angkaq kace jaq kadu engkeni base. Laguq nu balap ruen hurup, nu kebalik ruen hurup ni. Nendeq saq parap, nu salaq entak bace, laun alif lam mim, unin ayat, alam, unin bacen kan salaq. Nin bani. Ain, sin, qaf, unin ayat, asoka, unin laun kan salaq. Ane mem ndeq bani maraq baruan, ambe memapal silaq. Ibu, pelueq saq memapal nggih. Kire-kire napi memapal? Qul Allahu ahad. Al-Fatihah ndeq mapal. Angkaq ie keneq, ie bejulu sebut beloan ayatan. Ni kulhu sebutan bejulu. Ndeq mapal Fatihah? Apal. Alhamdulillah. Ie wah niki. Mau ketuan tiang jamaah pengajian tu balik. Napi apal ibu ni? Telu kul ustaz ni. Telu kul ni. Napi telu kul? Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin. Ie kenen telu kul. Pelungguh tiang leq gedeng niki taq bace kitab suci Al-Qur'an yang akan membawa keberkahan dalam rumah tangga tiang pelungguh. Dait malaekat niki lamun sermin bumi maraq atur kabaruq marurun bintang tan nyermin leq bawaq. Pelungguh sami nongaq mangkin andang atas sermin langit mepengitan bintang, ndin bine maraq pelungguh yen tan malaekat saq nyerioq jok bumi. Kemben berkilau bercahaye bale ni. Araq bejawab, "Oh, mase nane menah bale, Ustaz, sate sermin siq malaekat." Enjaq dilah nion kadu ku ni. Laguq ndeq muah bace Quran, petengan. Mun paran bau siq dilah niki menah, ndeq bau. Lamun ndeq araq suare leq bale nike, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim." Andin. Nggih, anu bismillah kan ayat. Nggih, kan sakit ayat julu inden. Masih luar biasa. Bareh malik. Karena Al-Quran nike icocok doang, piran-piran maq bace. Inggas sembahyang Zohor temaq bace, inggas sembahyang Asar, inggas sembahyang Maghrib, inggas sembahyang Isya, tengah malam, inggas subuh, cok gali cok, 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 cok. Nggih. Ya cocok doang mbe temaq bace. Maka tiang pelungguh sami ngiring ke kesempatan. Kesempatan tiang pelungguh. Kemben? Karena paling julu yaq boyaq pelungguh tiang lemaq leq kubur adalah bacaan huruf Al-Quran pelungguh. Nilai Al-Quran nike nden tetung ayatan, Bapak Ibu. Nenten tetung ayatan sami jamaah baik laki bini. Laguq saq tetung Al-Quran niki adalah huruf. Di dalam kitab Riyadhus Shalihin, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Nike ton tersebut bahwa dengan seandainya ngaji dengan niki, mun bace alif lam mim. Ndeq napi seayat alif lam mim niki, laguq alif sehuruf, lam sehuruf, mim sehuruf. Per huruf entan tican niku. Umpamen baruq Patihe base no belo lalo anak. Kulhu atau haq telu kul baruq no. No belo lalo anak telu ti arah konteq enggaq mum dait, enggaq mum apal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iye wah bace. Kemalem, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bain haq dengah papuq. Sai jaq mati tu kemukur bace nalilahu ni. Tedoq bae nyekek bederus ni. Aran enggaq anu entan mauq pale, mauq pire hurup. Laguq sepale lalo aran nggih. Innalillah doang jaq. Nggih laguq andin si males anu umpame. No berat, no tante suruq ni tao. Munggaan mun engat innalillah, iye wasilah. Api tuni. Nu enggaqan mun dait, enggaqan mun ngurim, innalillah. Oh, surat Al-Baqarah itu. Nggih. Di samping pelungguh tiang membaca dan nendeq lupaan Bapak Ibu, setiap pelungguh tiang salat sunnah nendeq ndeq tu surah. Nggih. Walaupun kul huwallahu ahad. Nggih. Umpaman sembahyang sunat qabliyah, ba'diyah, rakaat pertamen kulhu, rakaat keduen kulhu, silaq. Nendeq saq entah waladdallin doang mum ruku. Tunah. Nggih. Nah, sengan saq kembe per hurup leq dalem salat bernilai 100 kebaikan. Nah. Nggih. Maraq atur saq baruq, sekalipun ndeq miaq bace kul huwallahu ahad, ndeq miaq bace ayat saq lainan, mane-mane innalillah kembe. Nggih. Adeq saq mauq per hurup no 100 kebaikan. Allah. Maraq baruq pelungguh tiang bace, enggaq mum dait, ane konteq lalo, enggaq anak konteq wasilah usan api. Bismillah doang. Ayo wasilah pelueq. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pire hurupan bismillah, Ibu? Pire hurupan bismillah? Pire? Due bejawab. Pire? Siwaq. 19 kali 100. Allah. Aneh kemolah entat tican tiang pelungguh. Laguq kadang-kadang tiang pelinggih mie males. Nggih? Nah, maraq baruq niki Al-Qur'an saq pertame yaq boyaq pelungguh tiang hurup-hurupnya. Nabi, base Nabi, "Iqra'ul Qur'an." Base Nabi, "Bace Al-Qur'an seni, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Karena sesungguhnya lemaq Al-Qur'an nike, Al-Qur'an saq mut bace, Al-Qur'an yang terus keluar dari lisan pelungguh sami, ie yaq jari tulung, ie yaq jari syafaat lemaq leq jelo kiamat. Allah. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Ie yaq jari tulung, yaq jari syafaat lemaq leq jelo kiamat. Bahkan pelungguh tiang leq dalem kubur seniman kiamat. Ie paling julu yaq boyaq dengan saq ninggal niki adalah bacaan Qur'an. Araq yaq kance pelungguh tiang. Di saat tiang pelungguh sami, Bapak Ibu yang kami muliakan dan hormati, di saat pelungguh tiang mesaq, berembe-rembe entan tunah selakian, berembe-rembe entan tunah sebinian, lamun wah ninggal dunie, enggaq entah tatung, Ibu, eleq bawen kubur. Keluiq dengan wah ninggal leq lingkung, araq wah mele milu kayun tetukaq. Paling nangis leq atas doang. Ngereq enak haq seninen bejulu mati. Nggih? Apalagi enak sebiniqin bejulu ninggal. Nangis seno bae. Nangis setoeq penentangan, setoeq jaq nyereroq. Boye dengan belangar, mbe yaq jari penggenti uni. Mun ndeq pelungguh tiang pikir diriq, Ibu. Mun ndeq pelungguh tiang yaq ngiring, yaq jari napi aran niki, yaq jari kance amalan niki. Termasuk bacaan Al-Qur'an tiang pelungguh sami. Termasuk bacaan Qur'an. Nggih. Sampun sami jamaah terjadi. Bejulu ninggal sebiniq. Sebiniqin bejulu ninggal dunie. Nggih, ninggal sebiniqin niki ta. Demen selesai pemakaman jamaah. Jangken ie jari temajum saq mame semame. Demen ninggal sebiniqin. Demen maraq lemaq aru inggas sembahyang subuh. Demen lemaq aru jamaah, entun saq leq masjid, entun saq berjamaah subuh, mun terus napi lalo jok kubur seninen. Mun meniki Quran, leq dade, dait napi aran niki tanggi jauqn kocor, tetep bilang jelo. Unin dengan aran lueq kancen begubuk. Napi unin araq macem-macem penilaian batur. Aro asiq lalo, unin araq. Nggih, mbe lalo entahan tie. Paling telu empat jelo atau paling ndeq entah nyiwaq entah. Ah, no araq saq ajum menjaq tajum. Luar biase araq. Sin saq tunah kangen lalo senine, lah sing sayan ndeq kangen senine. Tetu sami jamaah, demen wah. Napi aran niki demen wah sampe siwaq jelo. Hingga subuh aran niki bilang jelo niki. Ndeq bilang jelo, ampure. Ndeq bilang jelo, bilang waktu. Selesai sholat subuh dia ke makam. Selesai sholat zohor dia ke makam. Selesai sholat asar dia ke makam. Selesai sholat maghrib makam. Selesai sholat isya makam. Kubur senine doang. Selesai sholat subuh kubur senine. Selesai sholat zohor kubur senine. Selesai sembahyang asar kubur senine. Sejelo lime waktu untuk kubur senine. Araq wah dait kire-kire leq lengkung menentang? Yuk, ndeq, ndeq naraq. Oh. Araq piranan menu lalo? Jumat doang sekali seminggu. Niki awal meninggal. Jangken tebengaq leq gubuk tu. Luar biase. Luar biase. Araq malik kan wambil lalo entah entie ni. Boye berue lemaq engkah nyiwaq doang, selesai entie ni. Nggih, karing kena. Oh, ni. Sengaq sesampun terjadi, Bu. Hasil deman tutuqan. Nike ndeq, malam nyiwaq ton tekawin. Mempara meninggal umur, saq mame 70 taun umur. Oh, senine niki sekitar 75, bejulun mati dengan senine kan? Mau tepesilaq tiang nyiwaq. Nggih, ampure isiq bijen. Nggih, penyiwaq inaq pirang? Nggih, malam Jumat sekaligus yat kawin amaq. Oh, ni, la ilaha illallah. Kebagus belang jenggit aran tutuaq tiu ni nangan lagi. Bagus belang jenggit aran papun. Oh, ni, jang rumah lebih jang. Angkaq nggih. Hai kancen merari. Angkaq ones berayen lah. Oh, ni. Mu pade toaq. Muye salah ada, menurut saya, harus kadir, harus kadir, harus kadir. Nggih, angkaq iye basen, Pak. Hadir, hadir bae. Oh, nggih, Pak, ya tentu tu. Hadir. Niki nyiwaq, mu deme raper, sampe nike lah. Wih, waktu persiapan, tao no akad nikah dengan. Nggih, mu mangkin acare teawali siq zikir untuk almarhumah saq siwaq malem. Mu terus teng, mu mangkin pengajian, nggih, akan disampaikan dewek. Mu itu bae tokol papuq penganten sini. Tokol bae. Ustaz, ustaz, tiang kontek-kontekan tadi ni. Am kembe, napi araq ampoq taq kontek-kontek? Engkaq paham bae. Ya Allah, kembe nak kenyeloweten papuq sen. Kembe nak kenyeloweten ni nangan. Gama mu kontek-kontekan tan ngaji bareh ni. Kembe nak dinaru tekawin. Air tetut ya. Selesai niki tekawin. Dan niki memang hak timaq saq naperan araq ton baleq leq laguq tiang masih odaan. Ha, nine niki muni jauh umur 70, wah gigi-gigi no tutut taun sekeq-sekeq. Wah, nggih. Maraq isiq dengah. Nggih, timaq saq pengas gigi laguq bawaq keras unin. Wah, anu tiang gigin. Selesai. Saya kawin. Ubah deh, memang aruq selesai. Wih, selesai. Malamnya, malam niki, beor, kan? Nia beor. Penganten mamen beor. Aran bederek maraq meniki dan gedeng kan, bija, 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 no bayi, bija, menantu apaan. Kemalam sekitar jam 2 bedodok. Dodok bija. Woi, kumpul, kumpul, kumpul. Kemalam, enjak nyeken malam pertama lagu kembe lah bedodok. Ih, selapuq tedodok niki dah. Oi, bekumpul di teras. Nani jaq ndaraq tadah, tati. Jam jauh doang nani operasi, uni. Am jauh doang, ya operasi rangkai ya kembe amaq. Anggap pokok teh jauh doang jok nyatopah. Jauh doang jok bodak, kak operasi wani am operasi. Ya kembe, angkaq gigi kendete sekeq uni. Mun paran tame jok dalem tiang. Mudo nonton inaq bajang, ambil lemaq jauh amaq operasi. Ni kantong kutak to gigi ni uni. Iya rondeng alangkah tawaan doang lintase to gigi teri. Nu kesandak si dodol gigi. Irun saq nyeloe-loe tangkaq. Ada sakita, gamaq umur juluq timas aran. Nggih. Niki sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Diam. Kesohe, anu hadir ketu. Mending kata cerita ndeq sadu netuk. Jamaah. Ya Allah, mumbi lemaq jauh koperasi unin tiang metu taun nyeleket so anu. Hari susu ni payu salah. Lo gigi nan gigi. Jamaah, Ibu, masih segar. Ndeq mengandut. Yang ke subuh tengah nggih. Ya Allah, pelinggih sanggup tiang jakulik. Nu masih acara jok tunda. Niki jamaah. Musa Baru menika luar biasa. Kecintaannya kepada istrinya sampai siwaq, tetep siwaq jelo berturut-turut. Lalu jauh, kocoros ngaji lo Yasin, lo baca surah Al-Kahfi, macam baca untuk kubur. Demen siwaq, pas ke jelo ke siwaq subuh, oleh-oleh dengan jalan-jalan, ni masih baru noleh le kubur. Gamaq semeton luar biasa, nanit bae betempuh. Luar biasa keside, entam saq tunah kangan lalu sini. Nggih lasing hayan de tunah, naran basi kaca tirum, barang. Angkaq berkembe mah menti lalu entam, saq intung waktu lalu 15 leq kubur senine. Lalu dia menjawab, "Nggih anu, masalah antiran. Kenyeken saq sakit lelah senine," kuni. Muye tok belakuq merariq. Yunin. Yunin haq nine, haq mame becerite. Iye tok belakuq merariq kenyeken saq sakit keras piran. Muq napi unik tejawab siq senine, "Kak, kanggo merariq laguq antih mati juluq." Pun masih timaq kuah mati ndeqman kanggo merariq, lamun ndeqman tewoq pupaq leq kubur. Aye, jari nampun bilang waktu, lalu jok kocor, lalu siram kubur, ade naru tewoq pupaq. No iye no, anu dengan mame ibu mendeq saduq laloq on. Nggih, no, baru teparan, tetu-tetu kangen laguq ndeq araq efek di balik itu. Nggih. Jari sami jamaah, ade tao petean diriq, saya akan bakalan menemani tiang pelungguh sami di alam kubur adalah bacaan Al-Quran. Termasuk dengan saq terinduan siq surge, termasuk dengan saq tekangen siq surge, talil Quran, dengan saq genem girang seneng bace Al-Quran. Timaq pelungguh tiang ndeq bedoe aran waye. Kena tunas surge, tunas surge, ya Allah. Laguq lamun termasuk dengan saq genem leq Quran, surge melet bedait de tiang pelungguh. Nggih. Sampunan Al-Quran niki tutuq sampai malam akhir Ramadan. Tapi Al-Quran niki harus terus berlanjut leq gedeng masing-masing pelungguh tiang. Sekalipun setiap malam, setiap waktu, mana-mana seayat. Ibu? Mana-mana, iye kenen tiang pelungguh berembe ntat ngiring nuzulul Quran niki, aden se Al-Quran niki nuzul jok dalem ate tiang pelungguh. Ndeq sekedar Al-Quran niki hanya di ujung lidah tiang pelungguh sami. Nggih. Karena napi? Al-Quran saq teturunan niki, yaq jari bentuk run kecintaan Allah jok pelungguh tiang, yaq jari napi? Hudal linnas. Jari petunjuk bagi manusia. Hudal linnas wa bayyinatim minal huda wal furqan. Petunjuk yang membedakan antara hak dan yang batil. Al-Quran tenasehat tiang pelungguh. Kanan baruq adalah kitab suci. Saq nenden bae. Yaq araq, yaq jangke ndeq bedowe Quran leq bale. Ibu, insyaallah niki jaq tariken bedowe Quran tu bale nggih. Sengaq saq araq masih dengan ndeq bedowe Quran. Demen sakit lelah. Ajian, ajian, ajian. Unin dengan. Wah lelah. Boyaqan Yasin, boyaqan Yasin. Yasin teboyaq leq bale ndeq araq. Quran teboyaq leq bale ndeq araq. Napi unin? Singgaqan jok masjid, singgaqan jok masjid unin. Masjid ndeq lalo tesinggaqan. Muq kelueq ruen nikmat Tuhan, mut nikmati. Ndeq araq lejuk taran irup jangke Quran lalo ndeq bedowe. Sayang muslim, sayaq jangke ndeq bedowe Quran. Ndeq maq nyembih gabah setimbang simaq araqan Al-Quranul Karim. Pun ndeq metah bedowe tiang pelungguh, nendeq koloq-koloq doang. Muq tebel Quran siq kelepuk. Buka. Maraq atur saq baruq, Ibu, nggih. Tiap malam, tiap waktu, tengah malam, mentangi silaq buka Quran niki. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Sadaqallahul azim. Laun nemboyaqan malik. Nah, kan seayat atur. Laguq mase naq ndeq bau tutuqan deq, kan? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallahul azim. Kan? Andin kena nggih, nike doang masih ya Allah. Ketimbang ya sejuz laguq sekali setahun. Per ayat laguq bilang. Yang kesemua nike adalah yat mauq pelungguh tiang. Itu pertama. Nggih. Enggak anu entak silaq. Ibu? Ya? Nggih. Laguq dengan no nganti tetunjang, Ibu. Al-Quran nike sebagai pedoman irup pelungguh tiang ade saq bener lempek irup. Lamun wah nuzul Al-Quran niki jok dalem ate tiang pelungguh, insya Allah karakter sifat manusie niki yan solah. Lamun wah nuzul jok dalem ate. Kan nuzul niki turun. Turun Al-Quran. Mulai baruq awal tiang bahas dari Allah ke Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz jok Baitul Izzah disampaikan kepada Rasul setelah tiang pelungguh sami berembe tat ngiring Al-Quran niki ade nuzul jok dalem ate. Lamun nuzul Al-Quran niki jok dalem ate tiang pelungguh, insya Allah maka ucapan yang keluar unikane saq sugul yan solah. Solah ucapan, solah care, solah ate, solah pelungguh tiang dunie akhirat. Lamun wah bau Quran nike nuzul jok dalem ate tiang. Insya Allah. Karena wah jelas, iliq empat baruq niki isin Quran. Solah unikane, solah ucapan, solah pegawean, solah ate, solah dunie, solah akhirat. Nike hasil Quran dalem diri tiang pelungguh. Kembeq, maraq ayat saq muk bace baruq, Quran nike hudal linnas. Petunjuk bagi manusia, pedoman irup kembeq. Al-Quran niki mukjizat abadi Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tiang pelungguh sami di samping bace, di samping kita pelajari, mintat pelajari ade saq bau tenasehat siq Al-Quran, maka silaq pelungguh tiang genem-genem melinggih iring para alim ulama. Niki sami jamaah. Nggih, paham? Nah, jadi munah paham jaq, engkaqan entah. Niki sudah 10.30, nggih. Kan mance te anu bareh, corona bareh. Nggih, napi kenang corona? Kopi, rokok, nasi. No, rokok, rokok, kopi, wah araq karing nasi, mance jam 11. Nggih. Wah lapah endah idapet niki, nggih. Anu jok jamaq-jamaq bayan. Nggih. Lapah tu ni. Nggih. Nggih, nah ni. Jadi sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan pada kesempatan malam niki, insyaallah di lain waktu, lain kesempatan, insyaallah, mudah-mudahan niki nenten sebagai pertama ya terakhir pelungguh tiang bersilaturahim. Karena ada hari-hari di mana tiang pelungguh sami dapat bersilaturahim. Namun sebelum tiang akhiri, ngelungsur bacaan suratul Fatihah yang kita khususkan kepada guru kita bersama, Al-Maghfur Yarham, Ayahanda Tuan Guru Haji Buldan Habibullah, lahul Fatihah. Sampun niki, kurang lebihnya tiang mohon maaf bila naraq pelih salaq kurang atur dewek, kanden dewek masih fakir ilmu, dan tiang pelungguh sami dewek ngaturan leq rage selamat menjalani, menunggu, dan menjalani tanggal 1 Syawal atau Hari Raya Idul Fitri. Lewat kesempatan niki ada saq ngiring saling maafan, nggih. Pelungguh saling maafan dait satu dengan yang lainnya, tiang dait pelungguh saling maafan, ada saq kosong-kosong, nggih. Minal aidin wal faizin al maqbulin. Amin ya rabbal alamin. Pelungguh mungkin, pelungguh mau meyur tiang, sendiq mam tunas maaf, wah taq maafan bejulu. Ini em lawan yur-yur, cuk, gondrong. Muk taon, nggih, tambah yur, kembe kendi taon. Monyan, tambah yur-yur kena baru nu, nggih. Laguq saling maafan. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.